Bonjour et bienvenue sur Madame Récré en français. Aujourd'hui, on va faire de la pizza et on va d'abord installer notre four au feu de bois. On a notre plaque à pizza qui tourne et il suffit d'appuyer et notre pizza va tourner en sortant du four. Sur le côté, on va mettre la machine à fromage et de l'autre côté, on va installer ce plateau pour mettre notre pizza dessus. On a aussi bien sûr la pelle à pizza. Allez, c'est parti, on commence par faire notre première pizza. On a la pâte et la sauce tomate. Il ne reste plus qu'à rajouter le fromage. On le met dans l'appareil et on tourne bien et on couvre toute la pizza. Et voilà, et maintenant on va rajouter quelques petites garnitures. On va mettre par exemple des champignons. Et on a mis aussi des olives et du poivron vert. Et maintenant on va faire notre deuxième pizza. Et la deuxième pizza qu'on a faite, c'est une pizza margarita au basilic et à la mozzarella. On va en découper une part. Et voilà, moi personnellement, c'est celle que je préfère. Merci et à très bientôt sur Madame Récré.